Nas ncuav hmab tsw pom tsw quav. Cov no yog ob tug nas ya, nas ncuav. Cov tom no yog cov nas qhuav lawm. Cov no yog cov nas qhuav. No ces yog huv xwb na, yog huv ces, yog huv ces yuav coj mus ua noj xwb na. Raws dej tej no kom huv huv, muab tej tes tej taw no txhom kom huv huv ces peb yuav coj mus hau noj na. Peb coj mus ua tau qab peb mam thaij rau nej saib tias qab npaum cas. Noj qab nyob zoo lawm, hnub no peb tuaj tua nas, kauv nas tsuag, coj los ci ib tshav npua roj xi li. Tshuav yog nas ntsooj thiab ib co noog no. Tseem tshuav ib tshav noog w thiab, kab laub thiab, tus nas ntsooj thiab, pub daum thiab, ho tseem hmoov zoo xuv, tua lawv yawg mab thiab. Ub, qhav tas tas, mab lees lawm, loj kawg lawm no. Ko tw ntev tiag tiag. Tab sis kuv thaij lawm lawm, tsis qab teeb cai thaij, tseem tseev ib tug nas ncuav hauv no thiab, tseem coj los noj quav xwb. Ib tug nas ncuav no thiab, tseem noj quav. Tshuav ib co nas kauv nas tsuag no, peb tsis tau tseev, tseev cov no xwb, noj ntxim txaus siab heev lawm peb thiaj li tsis tseev lawm. Mus no lawm, txoj kev tuaj laij hav zoov tseem tshuav coob tas tas lawm. Yog muaj sij hawm thiab yog muaj siab no los saib los xyuas peb, peb coj nej tuaj noj lawm. Kwv tij neej tsa cov mov thiab tshua tseem nyob deb los ze na. Tso cov pes hliv. Kub kub na. Thau ib lub mas. Thau los kuv thaij. Kawm thau kuv lub kawm. Tau kom txias zog tso lawm. Thau ntxim qab tiag tiag. Thau no thiab. Ntshaw na. Ua, tej tus nphoo ntse ntse no. Thau kuv pob los thiab mas kawm. Ob lub hau kom txias. Muab kiag cov ntses ntxim qab koj ntxhov koj rau koj na. Tsib saj no. Tsib noj na. Qab, sib pab ntxhuav. Qab tiag tiag. Cov ntxim qab mus cas na. Ua, dab rhuv xwb, cw ntuj cw li cw xwb. Ntxim qab tiag tiag, dab rhuv xwb. Pab li ntxhuav kom qab na. Tshuav tshuav. Ib tsab muaj ntses nab. Xav mas. Ua qab ntses na. Khim khim xwb. Dawb xwb. Tsis muaj kua txob nchuav rau. Noj tiag peb na yog. Peb noj tsis thaj li kuv ruam ruam yog. Noj kawm npua qab. Qab tiag no koob cwv no dab rhuv. Qab tiag. Qab tiag tiag, coj paj lug no xwb. Ntses xwb no na. Qab tiag tiag lawm, sawv daws noj. Kho cov kua no ywg nej cov ntses hau ces tas. Kho rau mas. Qab tiag tiag. Cov no ntses ci lawm. Ntses ci, kua txob tib si qhov no. Koob cwv na. Tib si ncu lawm. Qab tiag tiag lawm. Ib tug mas dab rhuv cov no xwb na kwv tij na. Kwv tij mas tsis pub noj cov no, tuaj mas tsis hu. Qab tiag tiag, ntses kua txob no. Noj kiag, noj kiag pas moob, quav iab na. Pas moob quav iab no na. Qab tiag tiag li, muaj qe tib si. Qab tiag tiag quav iab. Qab koj tsis tsuj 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 tom no qab. Muab cov nplooj kom xwb yog. Qab tiag tiag. No mas coj li. Npau xi no, kab yeem tab no. Tiag tiag li. Noj koob tsw, tus dab rhuv no. Noj los mas tes noj qaum no qab. Tsis kuv txob kiag noj kiag. Qab kiag. Noj rau teb nrog me noj. Cov deb nram nroog, tag rau ntua. Kuv txob no, tsw no. Pas lug. Muab rau koj kaum ntsws kiag. Tsis muaj ntses noj, noj pas rhuv yom. Muaj ib co ntses tawm thaj les thiab.